kan di kampus mah. Jadi kita salam share ke orang di kampung mah. Iya mah. Assalamualaikum. Sayun sapa bimbingan mama cuo kamanakan malapi bulan Ramadan salam bajawi kamanangan barayo di kampung kita ada budaya di tanah bunda bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyapa. Salam barayo dari Minangkabau, dibuka gulai katupek gulai kapau, basanda gurau jusana dari rantau, dan lah pulang Minang Maimbau. Salam barayo dari Minangkabau, basambung tangan saling menjambau, basanda gurau jurang rantau, dan lah pulang Minang Maimbau. Basanda gurau jurang rantau, dan lah pulang Minang Maimbau. Dan aku sikara kali basambung manino panian baputa kampung coba kulir yang Minangkabau babagi salam. Barayo di kampung kita ada budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyapa. Salam barayo